bukan mau menakut-nakutkan macam takut bilang peringatan. Ya, itulah pentingnya hadir kita khusus. Ini kita berhenti sekejap ya. Okey, kita masuk kita buat tawaf. Mengenai tawaf Kaabah syarat-syarat. Kemudian ke-6 dilakukan dalam Masjidil Haram, di luar Kaabah termasuk Jismah dan Syajar Wadah. 7 mengekalkan niat tawaf. 8 cukup 7 kali pusingan dengan yakin. Okey, ada ruang sebagai contoh Contoh Kaabah. Kita berada hanya bagi sunat ini masih punya syarat. Okey, kalau kita bawa budak kecil, sahnya dia punya tawaf itu bergantung kepada si waris yang membawa. Bukan tawaf sajalah, termasuk sa'i dan sebagainya. Tapi masa tawaf tu kena suci pakaian dan badan daripada najis. Jadi kalau kita bawa macam baby yang untuk pampers contohlah, umur 3 tahun ke, ataupun anak-anak yang umur 5 tahun, kita kena cek dia punya pakaian mesti tidak ada najis. Ya. Sebab kalau dia punya tawaf ada najis, tidak sah. Maka kita punya tawaf pun tidak sah juga. Melainkan baby yang belum umur 2 tahun. Kerana najis baby umur belum 2 tahun, dia bukan najis, dia masih sah. Ya, biarpun kita terkena, kita masih cuci-cuci, selesai. Wudu kita tak batal. Tapi kalau umur baby 2 tahun ke atas, batal wudu sudah najis. Sebab itulah sesuatu ibu kepada anak pun digalakkan 2 tahun kesempurnaan penyusian baby. Sebut pasal itu sebab baru saya sudah disebut kemarin di speaker Nashdaq ceramah buat sambutan punya penyusian ibu sedunia di Nashdaq. Okey, kemudian sebelah kiri semula Hajar Aswad. Syarat Islam belum bagi Ustaz tunjuk, semua dia jalan sebelah kiri. Ya, jadi kalau dia terpusing sebelah kanan, batal kita punya tawaf pada waktu itulah. Perkiraan tu batal. Bukan batal daripada awal, yang pusingan itu saja. Ya? Kalau pusingan kedua, tambah lagi lah, sambung. Kalau sudah habis 7, tambah lagi 1. Kalau batal, pertama. Jadi biasanya kes tawaf ini berlaku itu siapa? Batal wudu ataupun tersentuh. Jadi kalau tawaf, jangan kita rasa ragu-ragu ataupun segan-segan. Saya ada jumpa kes, dia sudah tahu dia punya tawaf batal, tapi dia teruskan juga. Jadi dia punya kesan sampai balik Malaysia. Jadi kalau batal, pulang, tak ada masalah. Dan jangan kita rasa malu. Malu ada tempatnya. Ini ibadat. Kita dengar Allah. Ibadat kita tak sah, sia-sia kita pergi umrah. Buang-buang duit dia jalan-jalan. Ibadat kita tak ada. Jangan. Ada yang saya jumpa gitu. Dia teruskan. Sekali Ustaz baru dia beritahu suaminya call. Tapi masa tu dia pun jemaah tu tak tahu dia dulu siarkan ataupun buat, saya pun tak berapa ingat. Minta tolong buat tak. Jadi masa dia buat tawaf wadah tu, dia ada langgar kesalahan dan dia tak tambah, dia terus. Maksudnya bila mutawif bimbing 7 kali habis, dia pun ikut pulang. Sepatutnya dia tambah lagi 1. Sebab dia mungkin terkentul pada wudu pusingan tu, tapi dia diam-diam. Jadi bukan orang lain yang rugi, tuan-tuan dan perempuan. Kita punya diri sendiri yang kita bohong diri kita sendiri sebenarnya. Dan walaupun manusia tak tahu, Allah Ta'ala tu tak tahu. Dan lebih-lebih lagi buat ibadah. Okey, tawaf tu terbagi beberapa jenis. Tawaf tahiyat al-bait, qudum, tahallul. Ini biasa jemaah haji buatlah. Ya, kalau umrah ni biasa dia buat wadah, nazar dan sunat saja. Ataupun tahiyat al-bait. Tahiyat al-bait ni tahiyat
tawaf yang menghormati Masjidil Haram. Dia ibaratnya kalau kita di sini kita masuk masjid buat solat sunat tahiyatul masjid. Tapi kalau di Masjidil Haram kita melakukan maksudnya itu memberi penghormatan kepada Masjidil Haram dengan melakukan tawaf. Begitu wada, tawaf sunat. Nazar wada. Tawaf sunat ini kita buat bila-bila masa. Sebab tu masa tawaf umrah kita tidak dibenarkan pegang kain Kaabah, cium gambar, cium hajar aswad. Kenapa? Sebab kain Kaabah itu ada minyak wangi. Jadi masa bila kita mau buat masa tawaf sunat, masa tawaf sunat. Sebab tawaf sunat ini dia tidak ada sa'i. Tawaf ini cukup 7 pusingan balik pulang. Jangan pergi sa'i lagi. Itu beza. Jadi senang faham. Kalau umrah buat 1 set. Apa maksud 1 set? Semua rukun kena buat. Niat, buat tawaf, sa'i, tahlul, tertib. Tapi kalau tawaf saja. Tidak ada sa'i, tidak ada tahlul. Masa bila mau buat cium hajar aswad, mau cium kain Kaabah ataupun mau peluk Kaabah, awak tu sunat. Tawaf nazar ni kalau kita ada niat daripada Malaysia ataupun daripada sini lah, dan niat bernazar. Tawaf nazar ni tak semestinya tawaf, nazar lah. Sebab bila kita berniat nazar, dia jadi hukum wajib bila sudah sampai waktunya. Contoh kita sampai di sana, jadi kita mesti tunaikan tawaf nazar. Sebab tu dinasihatkan janganlah bernazar. Kalau bernazar nanti sudah sampai sana, nazar kita terus buat. Takut nanti sampai sana lupa. Dan bernazar sini, sampai sana kita sudah buat umrah, sudah pusing, sudah jalan sana sini, kita pun tak ingat sudah tawaf nazar kita. Jadi kita balik Malaysia. Jadi apa sudah? Berdosa lah kita. Sudah sampai waktunya kita nak buat, lupa. Sebab tu tidak digalakkan kita bernazar. Kalau mau nazar waktu di sana lah, dan juga bilang haram, boleh saja. Yang penting kita buat, tidak masalah. Bertakut terlepas, dia membebankan diri kita sendiri. Tawaf wada, ini tawaf tinggalkan Mekah. Masa pergi ke Taif, kena tawaf wada, sama balik Malaysia ataupun daripada Mekah ke Madinah, itu kena tawaf wada. Ada soalan Pak Tawaf? Ayat saya kalau dah bercelah pun boleh. Berjalan kaki ini sunat tawaf. Berjalan kaki, pasti kita lihat sebagai tibak bagi tahu diri dengan sa'i, mengucup hajar aswad pada permulaan tawaf. Inilah mengucup hajar aswad ni kita buat masa kita buat tawaf sunat. Sebab kalau masa kita buat ibadah umrah, kalau kita mau kucup hajar aswad ni sampai besok pun tak habis. Bukan kita sendiri, beribu orang mau cucup. Bergaduh kita, berhantak, berpukul di sana sini. Kalau kita macam sebenarnya kita terus terang. Sebab tu masa baca wajah aswad, solat ajak dulu minta dengan Allah. Ya Allah pemudahkan aku, supaya bagi jalan mudah. Melakukan ramah berlari anak-anak pada pusingan tawaf. Benda ni syarat istilam ke arah hajar aswad sambil bertakbir, lalu mengucup tapak tangan dari syarat istilam ke arah Yamani sambil bertakbir tanpa perlu mengucup tapak tangan. Ini contoh syarat istilam. Bismillahirrahmanirrahim wa ilal hamd. Ini masa permulaan hajar aswad kan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ucup kita jalan, kita baca doa. Rukun Yamani, rukun hajar aswad. Ini rukun Iraqi, rukun Syami. Akhir sekali rukun Yamani. Sini bertakbir, mengangkat tangan tapi tak perlu ucup. Bismillahirrahmanirrahim. Angkat tangan siap lepas turun, baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sampai hajar aswad, angkat balik semula. Ini ucup Bismillahirrahmanirrahim. Pusingan kedua Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Begitulah tujuan. Tapi di sini ni kadang ramai orang nak buat ni. Kalau kita tengok bila sampai sana nanti ada yang jalan terus ya. Hukumnya pun sunat. Tapi
sunat ke wajib ke, kalau boleh kita buatlah semua kan. Ibadah kita mau sempurnakan ibadah kita, bukannya susah pun. Kita angkat tangan saya bismillahirrahmanirrahim, apa pahala sunat. Jangan kan, bukannya kita mau angkat batu bismillahirrahmanirrahim kan. Lepas tu mualaf betul-betul 7 kali. Tawaf dengan khusyuk dan tawaduk, ini penting. Kita tawaf tu, masa kita tawaf, kita berdoa, hati kita ingat Allah. Sungguh-sungguh kita doa. Kalau boleh menangis lagi bagus menangis. Kenapa? Di saat kita tawaf ni, dalam hadis Nabi SAW dan riwayat yang lain, adalah saat kita hampir dengan Allah Ta'ala. Maksudnya kita mau minta apa saja kita mau minta. Jangan malu. Jangan malu dengan Allah. Ada tempatnya kita malu. Kalau kita buat maksiat, kita buat jahat, kita buat, kita malu lah. Ini kita berdoa ni, bapak orang malu. Maka Allah lebih suka tengok hambanya yang selalu minta-minta dengan dia. Sebab tu, kerana biasa jemaah umrah ni, bila sudah selesai, balik Malaysia dia akan datang kembali. Dan biasanya rezeki yang dia telah korbankan pergi umrah tu, Allah akan ganti lagi berlipat kali ganda. Dengan berkat dia berdoa, dengan terima doanya di sini. Ini tempat makbul berdoa. Doa lah, ya Allah bagilah aku kaya, ya Allah bagi aku rezeki, ya Allah datang balik pergi masjid, pergi umrah. Ada doa. Ya Allah jemputlah, ya Allah janganlah ini kali terakhir, ya Allah doa. Kalau jangan menangis lagi bagus. Yang tak boleh apa, jangan buat planning B. Kita dengan kawan buat-buat, pasnya kita mau pergi mana, cari tempat ni, apa barang kurang, buat kita mau apa, mau dibeli bawa balik. Belum masanya. 7 kali tawaf ni kita doa penuh masa, hati yang khusyuk. Kan kita ni, kenapa Allah pilih kita di sini menjadi tamu Allah? Bukan disebabkan kita baik, bukan disebabkan kita banyak duit. Pertama kali saya pergi umrah, Mutawif itu bagi penerangan, saya mendengar. Tapi masa itu bukan di Rusia, ikut Pusada Global. Jadi kita bilang, kenapa tuan-tuan perempuan yang dipilih pergi Mekah ni jadi tuan Ramadan? Sebab kita banyak dosa. Itulah Allah pilih kita. Allah mau ampunkan dosa kita di sini. Itulah Allah pilih kita. Berdoa banyak-banyak, minta dengan dia. Baru sudah datang lagi. Tapi orang kena terbalik. Bila saya berfikir, ini terbalik. Kalau terbalik di Malaysia ni, misalkan orang takut pergi Mekah sebab dosanya banyak. Dan nanti pergi sana jadi macam-macam. Kan? Jadi itulah, jadi inilah. Banyak kita dengar cerita. Kau kalau tak bagus-bagus, janganlah kau pergi Makkah dulu. Nanti di sana sarau, dibuka air macam-macam. Dah. Dapat ada kelas tu. Kan? Garut semua. Kenapa Allah pilih kita? Sebab kita banyak dosa lah Allah pilih. Allah beri kita peluang di sana untuk bertaubat, sucikan hati, penyucian jiwa. Itulah maksudnya. Ini kita fikir sini, berapa banyak dosa yang dalam mobil Mekah itu. Dan jatuh di sana jadi tak dapat jalan lah, apalah semualah. Kan? Itu andaian orang kita lah. Kan andaian kita sini. Kalau di Sabah ni lagi macam-macam. Ya. Dari sini lagi macam-macam kita punya andaian. Itu semua andaian. Ya. Cukup rezeki, ada jalan-jalan. Tak payah fikir macam-macam. Delapan, baca Quran, zikir, mendirikan solat-solat awal. Lepas 7 kali, ada tempat kita tengok orang ramai-ramai sembahyang tu, ada situ kita buat solat sunat. Tapi tak ada tempat khas. Kita cari dulu apa, kita cari tempat sendiri. Ada ruang-ruangan. Okey. Nanti kita sambung Safa Marwah. Kita berhenti dulu rehat. Kita jemput minum, ada sikit jamuan jemaah. Bolehlah ke sebelah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Jemput minum dulu. Masih lurus dulu dalam belakang. 1 jam setengah sudah. Saya pun berdiri 1 jam setengah tak sedar. Nanti 3 jam baru terasa aduh ini. Panas semuanya. Ya, 15 minit kita sampai. Kalau mau pergi tandas, jemput minum.
Dibagusin nih, kurang-kurang. Yang berapa nih? Kurang. Terus sampai dulu. Minum dia minum. Kita dari sana jadi aku tanggal lagi di sana lagi tapi 27 hari bulan akhirnya aku ikut bulan lagi saya komplit sana lagi berapa hari anakku bulan 1 bulan tak kali sini dia tinggal tempat kakak bilang Waalaikumsalam. Ya. Oh, ada di rumah dia. Betul apa sih? Betul apa? Ya, betul kurang. Ya, insya Allah. Belum bulan 9 ya, bulan 9 Seisa, mama, aku, Kak Isa. Tapi bulan lagi kami perantau ini ya sudah kami balik lagi dipikir sakit mantap ada juga kalau jadi
Mami. Kami dulu kan. Iya.
Tapi kita siapa yang kita dari kita pakai ini itu lebutannya dia itu kakak baju itu ya kalau pakai banyak tapi ada yang pakai minyak pink tapi supaya seragam biasanya yang juga lah kalau kita jangan lebar warna tuh hitam putih itu biasa lah kalau banyak warna nanti bilangnya di sana sudah ditasar di sana kan perginan kita mau beli juga kita beli nanti ini kamu kita semua lepas itu nanti melawat itu sudah kita itulah yang masalahnya lagi kembali dari sini kakak
Mas so tapi kayak bilang apa iya sih dia kayak satu kali udah teh dia kira ini sini Kang video lagi saya mau tarik bawah kita ada masalah pada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jemaah yang sudah minum boleh masuk tetap semula. Kita sambung khusus kita pada pagi ini. Insya Allah ada masa sejam lagi. Di atas bawah boleh. Ibu sudah minum aja, Ibu ya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Rukun umrah yang ketiga yaitu sa'i. Apa maksud sa'i? Berjalan ulang-alik antara Bukit Safa dan Bukit Marwah menurut syarat-syaratnya. Antara Bukit Safa dan Bukit Marwah. Sa'i ini daripada Bukit Safa ke Bukit Marwah, Marwah ke Safa. Sa'i ini dia berada di luar Masjidil Haram, cuma dia punya bangunan bersambung. Sebab tu bagi kalau dia yang bersyarat dan umrah bersyarat ni, perempuan yang kedatangan haid dia boleh buat sa'i. Sa'i boleh, cuma dia tak boleh bertawaf syiar. Umrah sah. Batal wuduk pun boleh sa'i, tidak semestinya kena ambil wuduk semula. Syarat-syarat sah sa'i pertama dilakukan selepas tawaf umrah. Lepas tawaf baru sa'i. Dengan sa'i dulu baru tawaf, terbalik ya. Kedua, bermula dari Bukit Safa dan berakhir di Bukit Marwah. Dia 7 kali pusingan tu dia mesti berakhir di Bukit Marwah. Kalau dia berakhir di Bukit Safa, bermaksud kita salah kira. Badan 6 ataupun lebih 8. Ketiga, cukup 7 kali berulang-alik dengan yakin dari Bukit Safa dan Bukit Marwah dikira sekali, dan dari Bukit Marwah ke Bukit Safa dikira sekali. Dan maksudnya Bukit Safa dan Marwah 1, Marwah Safa 2 Bukannya pusing 1 round 1, 2 round 2. Nah, itu dia jadi 14. Ya, ini contoh ini Bukit Safa. Dia pusing sampai ke Bukit Marwah 1, pusing sampai ke sana. Bukit Safa ni 2, ke 3 ya. Itulah sampai 7. Dia akan berakhir 7 ke Bukit Marwah. Tidaklah sampai ke penghujung tempat sa'i di kaki Bukit Marwah dan di kaki Bukit Safa pada setiap pusingan. Sampai ke bukit, ke kaki bukit ni, dia tengok ada pusingan juga situ ya. Cuma kalau dia bagi yang ada permasalahan sikit di tingkat 2. Kalau kami dipesan tingkat 2 tu dia akan baca roundabout. Jadi dan tidak wajib wudu.
Tapi sebaik-baiknya ada wuduk lah. Sebab ibadah itu dilakukan dengan wuduk. Tapi sekiranya ketika tak sa'i ini batal wuduk, ya, tak perlu ambil wuduk semula, teruskan saja sampai 7 kali pusingan sah umrah. Kecuali dalam keadaan bersa'i masa waktu. Masa waktu solat kita mau sembahyang. Pakaikan ihram masih. Belum dah habis. Ihram selagi tahallul, belum tahallul selagi itu masih pakaikan ihram. Tak boleh buka lagi. Tak boleh ganti baju lain. Jadi kalau kecuali saya sebut tadi masa masuk waktu dengan sa'i kita mau sembahyang atau kena ambil wuduk. Ya. Tapi ambil wuduk di situ tak ada. Kalau di bagian sa'i itu, kecuali kita ambil wuduk sekarang kita standby ni. Spray apa? Botol apa? Wuduk ni. Dia betul-betul kita kena, kalau ada lagi baiklah standby tak di bank. Sebab ketika tawaf kalau batal boleh sembur, ya, ketika sa'i. Jadi kalau pakai spray wuduk ni janganlah kita spray wuduk ni kita sapu semua. Kita ambil yang wajib saja. Kan rukun wuduk tu ada 6, 4 sapu di badan, 2 di luar. Tak perlu kan? Sebab yang 2 tu pertama niat dan yang terakhir tu tertib. Jadi yang 4 disapu di badan tu pertama muka, sembur, muka sapu. Ya, 3 kali. Lepas tu tangan sampai ke siku kita sembur. Masa kita sapu tu jangan kita tanggal kita punya tangan. Ya, sapuan pertama. Begitu juga sapuan kedua, jangan kita tanggal. So, kalau kita tanggal, jangan kita sapu semula lagi. Kalau kita tanggal tangan, kita tanggal sesapu, tanggal sapu semula lagi balik. Itu dasar kita punya wuduk batal. Kenapa batal? Sebab air tu sudah kita guna jadi air mutlak. Dan air di dalam tangan ini sudah tidak cukup 2 kolah. Lepas tu kita sapu semula. Jadi yang anggota wuduk yang sah tadi tu, dia jadi tidak sah. Ya, dia kena semburan sekali, ikut sapuan pun sekali. Selagi kita tak angkat, selagi itu dia masih boleh pakai dengan semburan yang pertama. Kalau kita lepas terus. Kecuali kita sembur lagi kali kedua. Sembur kali kedua, ini boleh lagi sapu lagi sapuan yang kedua. Kalau kita tanggal terus sampai 3 kali. Sapu lagi, sapu sampai 3 sampai yang habis lah. Ya. Begitu juga muka, daripada muka dulu ke tangan, rambut. Sebagai rambut kita tangan pun boleh sapu sebegitu. Tapi sekali saya sapu. Ada berapa wajib? 4 je. Muka, tangan, rambut sama kaki. Nanti sembur-sembur, sapu juga macam tangan tadi tu. Jangan tanggal. Jadi kalau kita tanggal, lepas terus. Tunggu dia punya semburan yang kedua baru sapu lagi. Maksudnya setiap kali sembur, sapu. Ya, sampai 3 kali lah, sampai sunat. Faham kan? Ini gunanya untuk musafir. Dia bukan sekat pergi umrah saja. Tapi mana-mana pun sembahyang atas bas dan sebagainya di kapal terbang. Kalau kita tak mau pergi tandas, ambil wuduk, bertunggu, kita boleh buat sapuan di tempat duduk. Penting jaga aurat. Perempuan penting jaga aurat. Lelaki ini dia longgar sikit. Perempuan yang detail. Hendaklah sa'i di badan wadi tempat termaklum mengekalkan dia sa'i. Ya, jadi yang pusingan ni yang tingkat 2 tu, dia ada macam roundabout. Kita kena pusing sampai akhir, sampai habis pusingan. Jangan ikut shortcut transport. Kan dia ada tu jalan pintas. Okay, kena pusing sampai habis. Sebab takut nanti kita tidak sampai di kaki bukit Marwah dan di kaki bukit Safa. Jadi disuruh pesan, dan Daud pun suruh pesan jemaah Andalusia, kalau kamu kasih khusus umrah ustaz-ustaz, bagi tahu suruh pusing sampai habis. Okay. Kecuali dia ada buat kerja, memang dia sudah halang, tak boleh apa, limpas itu lalu situ, tak boleh, masih ikut dorong shortcut tu juga, ikutlah, kau boleh buat. Ya. Sudah tak berjalan-jalan.
Okey, amalan sunat sa'i dalam keadaan berwuduk. Maksud kalau wuduk itu batal, boleh teruskan sa'i. Sebab tu umrah bersyarat bagi perempuan yang datang haid, dia boleh bersa'i, boleh. Sebab tempat sa'i itu dia tidak bersambung dengan Masjidil Haram. Masjidil Haram saya tak boleh, sebab dalam keadaan tidak suci. Kan Masjidil Haram tu tempat yang mulia. Kalau kedatangan haid ni, dia akan bilang Masjidil Haram. Masjid pun biasa pun tak boleh. Dua, dilaksanakan sejurus selepas mengerjakan tawaf. Masuk ke tempat saya melalui pintu Babu Safah. Maksudnya jalan sa'i. Lepas tawaf tu kita naik jalan Lampung Bukit, naik sikit. Itu ada terus Babu Safah. Masa permulaan mau start daripada Bukit Safah. Kemudian menghadap ke arah Kaabah sambil takbir. Menaiki Bukit Safah dan Bukit Marwah bagi laki saja. Ini tidaklah macam kita naik bukit ataupun pergi haji. Dia macam biasa saja. Okay? Cuma dia ada simbolik-simbolik satu Bukit Safah, dia gambar-gambar, dia cat. Itu waktu Bukit Safah. Bukit Marwah di ujung, diorang sudah taruh cermin. Tak boleh lagi naik. Kalau dulu boleh lagi naik-naik, duduk-duduk sekejap. Tapi sekarang sudah dia cermin, orang tinggal bersinggah di siringnya saja, di tepinya saja, singgah sekejap. Ada yang berdoa, ada yang berlepas takbir, baru berjalan. Tengoklah macam mana mutawif bimbing. Ada yang jalan terus ya. Okay. Sebab kali ini menghadap ke arah Kaabah sambil bertakbir dengan melafaz takbir 3 kali. Bertahlil dan berdoa semasa berada di Bukit Safah dan Bukit Marwah. Jadi di tingkat bawah saya boleh nampak. Saat itu ada 3 tingkat. Kalau yang kita mau menghadap ke arah Kaabah sambil bertakbir dan melafazkan 3 kali, jadi tingkat pertama masih nampak Kaabah sampai orang melambai Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, berdoa. Tapi kalau tingkat 2 tak nampak, tinggal jalan terus. Tingkat 3, tingkat 5 itu naik bagi pun ada. Kalau sudah buat umrah pertama, masa umrah kedua, ketiga tak larat, boleh pakai bagi. Ya, tapi naik bagi bayar RM50. Tawaf pun ada bagi juga. Ada tawaf, naik bagi, boleh. Bagi tahu siapa mutawif. Okay? Apa-apa kita punya ibadah, kalau ada sangkut ke, ada apa? Kalau bilang halangan, bagi tahu mutawif, jangan diam-diam. Kalau diam-diam, mutawif tak tahu. Sebab mutawif bukan hanya kita seorang. 40, biasanya satu jemaah tu 40 orang sampai 45. Saya pernah bawa sampai 45 orang. Nah, sikit-sikit pun 40, 38. Jadi kalau tuan pengajian tak bagi tahu apa masalah, dia tak akan tahu. Yang rugi siapa? Bukan dia. Dia bawa siapa? Yang rugi kita sendiri yang rugi. Kan? Kamu nak bagi ustaz, kami mau naik. Kami nak larat sudah ni ustaz, mau tawaf, mau sa'i. Tapi kalau kami habis umrah kami ni, kami mau pakai bagi. Tahu dia, tidak tu. Ya? Ataupun kami mau ditolak upah, cik pakai wheelchair. Dia bawa pergi tempat dia. Panggil Pak Arab tu wheelchair, dia tolak, tinggal kita jalan. Siap dia syarat istilahkan lagi dia mau. Bismillahirrahmanirrahim. Kita duduk dia tolak, tapi Pak Arab yang syarat istilah. Kita ikut sama-sama lah. Yang itu biasa di tingkat 2. Tingkat 2 upah Pak Arab. Itu harganya bulan lain ni. So sana tu kalau bilang kalau kita ada permit, ada yang private. Kalau sini ada permit, ada private. Dan saya rezeki. Bayar rezeki. Kemudian melakukan melakukan ramal berlari anak-anak apabila sampai ke kawasan bertanda lampu hijau bagi lelaki saja. Ini biasanya lepas saya turun daripada Bukit Safah tu, kita berniat, kita pun ikut jalan sikit, ada lampu hijau di atas. Start lampu hijau tu, yang lelaki disunatkan berlari anak kecil-kecil. Ya, berlari anak kecil begini saya berlari. Lepas tu musim Bukit Marwah pun dia ada. Sebelum sampai Bukit Safah, dia ada lagi lampu hijau. Jadi yang lelaki saya berlari anak kecil-kecil.
perempuan boleh jalan macam biasa. Kalau dia mau lari pun tak ada masalah, tak biasa, tak pun batal, tapi dia tak ada pahala. Yang ada pahala adalah di sini. Kalau kita pisah nanti ada macam-macam passion yang kita tengok. Ada yang berlari laju, ada yang pusing-pusing begini, macam-macam. Ya. Ya, kalau perempuan dia tak lari, kadang dia takut tertinggal, kan? Tapi dia jadi tinggal. Kita akan beritahu siapa yang cepat datang ataupun lambat, kita akan tunggu di marwah sebelum pintu keluar untuk bertahlul. Dia akan tunggu semua jemaah, kecuali jemaah yang tertinggal. Contoh, dia tertinggal jauh lah, ataupun terpisah, sesuai mau cari, memang kena buat sendiri lah masa tu. Kemudian bertibak pada sebuah pusingan, berjalan kaki sebelum mengelak kesesakan di tempat sa'i. Jika berlaku kesesakan di tempat sa'i, elakkan daripada menyakiti orang lain. Berdoa, berzikir dan membaca Al-Quran. Ini pun berdoa waktu sa'i ini 7 kali pusingan. Ini waktu di sini ni ramai orang berbual, cerita-cerita. Kan? Jadi kita berdoa, berzikir, itu jalan doa berzikir sebaiknya. Ya, seterusnya bercukur atau bergunting. Pengertian bercukur atau bergunting menanggalkan, menghilangkan sekurang-kurangnya 3 helai rambut di kepala dengan menurut syarat sah. Waktu bergunting ialah selepas sa'i, rambut di kepala tidak kurang 3 helai rambut. Waktu bercukur bagi lelaki dan bagi wanita madai hanya bergunting rambut sekadar seluas jari. Sekiranya tiada rambut, boleh melakukan pisau cukur sahaja. Ini sampai sudah pergi marwah habis, kita bertahlul, dan tahlullah terus ke situ sebaiknya, supaya kita terlepas daripada 13 larangan ihram tadi. Tapi kalau lagi, ya Ustaz, saya mau terus cukur sana, nanti saya cukur di luar, boleh, tak ada masalah. Yang penting dia jaga 13 larangan tadi itu. Jangan tersentuh, jangan ada kena minyak wangi. Jadi ada juga yang dia gunting dulu, nanti di luar baru dia cukur. Tapi sekarang ni saya nampak hari turun, tapi saya tak pernah pergi lagi lah. Bulan 4 tu hari ada sudah tempat tahlul, tempat cukur. Cuma dah dia boleh terus keluar daripada Masjid Haram tu, masih di kawasan lapangan, di luar, di belakang Masjidil Haram ada tempat cukur. Dia tulis itu tahallul. Bahasa Arab tahallul ya, halul. Boleh pergi situ untuk bercukur. Percuma dong bilang begitu, percuma. Kalau di luar kita cukur kena bayar 10 rial. 10 rial gitu. Tapi kalau ramai-ramai dia kasih kurang lah. Itu wajib kan? Tak, itu wajib. Afdol, lebih baik. Tapi kalau tak mau cukur pun boleh. Bercakap mau cukur. Kalau mau 3 helai siap pun boleh cabut lah 3. 1, 2, 3. Ustaz, 3. Maksudnya Ustaz, kita sendiri pun boleh buat juga? Ya, boleh. Tahlul, kita tahlul sendiri boleh. Perempuan pun tahlul sendiri. Dia ambil rambut daripada tudung, dia gunting seluas jari, baru dia buang. Dia buang semua kan dari itu, buang dengan sampah. Kalau kita mau tahlulkan pun boleh. Jadi tahlul ni dia gunakan gunting. Tak. Jadi masa tu gunting kita ada. Jangan lupa bawa gunting. Tapi kalau kita bawa gunting dari Malaysia, taruh di dalam bag baggage, bag kargo, masuk dalam kargo kan. Jangan letak dalam bag-bag ini. Jadi di scan immigration dia ambil. Nanti boleh lagi balik di sana. Taruh di bag kargo. Janganlah bawa gunting kain. Mau buat baju. Bawa gunting kecil-kecil saya. Ya. Penting boleh gunting. Kalau suami saya boleh bawa satu saya, boleh share lah. Tapi biarpun kita bagi beringat ni, nanti saya dah sampai sana, semua pinjam gunting. Dia mana gunting? Pinjam gunting. Marah pada saya sana saya pakai gunting, tapi dia minta rial. Ada dia tolong gunting kan, dia tolong tahlul kan. Pulush.
sedekah. Sagu hati. Jadi kalau sudah kita buat umrah pertama lagi, dia sudah cukur botak. Mesti buat umrah kedua, 1 hari kemudian, rambut mana naik lagi ya. Jadi caranya ni, boleh melakukan pisau cukur saja. Sekiranya tiada rambut, pisau cukur di jalan, di kepalanya, syarat jalan saja. 1, 2, 3. Ya, tapi jangan dia tekan. Tekan ni ke kepala, dia berdarah. Dia kasih jalan saja. Isyarat sebab rambut belum tumbuh kan. Kalau dia tak, itu kalau sudah bercukur umrah pertama. Kalau dia tak bercukur, tak apalah, ada lagi rambutnya kan. Itu tak ada masalah. Dia mau cukur ke, mau potong ke, okey saja. Mau dapat pahala lebih, cukurlah. Yang orang bilang, aku ni baru balik dari umrah. Mana ada kau balik dari umrah? Mana kan kau botak? Masih handsome. Oh, jadi kalau handsome dah pergi umrah lah. Itu tandanya. Bila karena itu semua kita punya apa? Sekadar gurauan, ya. Ini perjalanan umrah tu, niat ihram umrah, niat di miqat, larangan ihram menjaga. Lepas niat miqat, terus berjalan larangan ihram. Awal sa'i, gunting, tertib. Ini pun ini kategori yang sunat, mana yang wajib, mana yang rukun. Sunat kalau ditinggal masih sah, tapi rukun dengan wajib kalau tinggal tidak sah kita punya umrah. Contoh mandi sunat ihram, masa mandi kita lupa berniat. Mandi sunat ihram, tak apa-apa. Pakai ihram wajib. Sampai di miqat kita berniat tak pakai kain ihram, pakai jubah, tak sah kita punya umrah. Bayar sunat ihram sunat. Lepas kita mandi, kita terus pergi ke airport. Tak sempat sampai sunat ihram, sah masih kita punya umrah. Dia ihram umrah rukun, ini rukun. Sampai di miqat kita tertidur sampai dia pun jadi sedar sudah belum aku berniat. Nah, ke mana tu? Satu dia kena dam dan limpas daripada miqat asal sampai Mekah, dia kena keluar balik pergi Masjid Tanaim untuk niat umrah semula, baru masuk balik Mekah. Nah, begitu caranya. Tak boleh terus tiba-tiba ikut si orang pergi tawaf biarpun sudah tinggal. Nah, dah selesai dah. Ya? Jangan kita buat begitu. Nanti umrah kita tak selesai, kita yang masalah sendiri. Niat umrah di miqat. Setiap miqat umrah. Niat. Ya. Tak ada niat tempat lain. Tempat-tempat miqat yang disebut tadi tempat niat umrah. Okay. Menjaga larangan dalam masa ihram wajib. Lepas sejak kita berniat terus jalan 13 pantang larang tadi. Wajib dijaga. Kalau terjaga terlanggar kena bayar dam. Selesaikan dam sebelum tawaf wada sebaiknya. Kan tapi kalau tak ingat lepas tawaf wada baru ingat, tak apa-apa. Masih kita di Mekah. Jangan kita sampai balik Malaysia. Lepas tu talbiyah sunat.